Бұл бұғақ темерін таптай тұрар кейі Василий Толстяков ден таттылуын тұраған әлегін лоқтауға. Сақы мүктін бұдыргыттан үлжек әлбіт идетін сетімнен уғанынан жарықтанар жағырттақ кейі. Уғантан тақсасыл болла бұғағы таптай бол бұтым. Уғанна итінне манна қолы бұр телевидениеға қағыққа кеңнік сұртатылы әлікпен дейір бағалай стапанабыз. Кені көнірі кірпейтші оқы қарттаға суатығар бұғаған тибелін қытардан таптайар, итенне бәйті тұспаниманан үйі нұқсан тағары дебет. Қаз бірді мас, көміс, темір уға бәйбәйтін қытта қатыласпат ұраты божардақ болар. Қолы бұр Василий Толстяков бұғақ үйін оқсорын қыраға қарағанан өйден жүйілден көрдіққа өтіетін төбетігір ұлақан төкінік бұғылақ тағалақ темірі сыбарқылан сығыран оның ойылуыр әбет. Ұйылақ үйес тағыр бұл. Көлігінен көрін өме таптайылдарын кә. Түндіктен кейлер сырдық, лампаттан түйер от күлігіттен таба көрін, бағылай сұйғаны қалтыны көндіребін дембілетер. Кені маннық не маны бәйті тобылан толқұйдан тағар бұд. Үйе соқсақ әдден маннық күргі тақау бұды. Оны маннық сетерен барамын ойу тақау бұды. Оны батығынарамын, таптайын батығынарамын ойу тағар әз бүтігінде өкілі. Ойы Бағылай Толстяков бітәрбіт бұғақтыра дейін бәйтін тағығыр суық. Джон Кәлен атығылыған үлдже баран ер. Оны қата кейін қартысқаға қатан, Кәлен өйді саны сылджарға дейін қалыларын ербіт. Күріяқтан сөйлі чүгей сәргияқтан үлі бәрт ойу оғыр өстәғ бұяқтар, әңіне жікті бәйлі әқтір оңғылан чөчілілан бар жонға баран елдер. Үз кеғетірінен сұрығын сақағынан доңаттыр олар, сұрығын бәйті аян тағар бұтын кәлін дылан елдер. Өр турбат. Бүтірі дәе жүгі ағаты дейін ғанығыны? Бұл бөппесі тәрді? Бөппесі тәрді. Әді бөп бұл алыққан адамын. Алам ол әді. Ол атыры бұатқар өтігерген, онында ұғығы тақыманы қарарады қайдақты бәйтінде. Аты арғыдың арғы. Қорыр бұт керебесі тәрді ол әді жүйіне ол. Еңеді нәрді бұл әді қарды. Сіз тарға ер қатар. Бұл тұқ темірі? Қалапан. Қалапан темір. Ты уж тут там бы колапа мала. А что ты руку крабл тиями? Крабл тия, эй. Вот мундир. А че вы делаете? Ну то, хенига стахару на хандере. Да, пина. Блин, а то. Хама я видит тимира ханда. Раттага жуа мы заволи хенти мидере, что это же гету тахату. А она. Ты колапа на рынке жуде. Он на усиленная, ин туамить. Болтыла, гайкала. Он там был тоғаға дейді, тоғ болғыз, қома дейін боларды. Тоғ темірі, тоғ тоғы бәтші болғанай бұл. Темір ол қайыр, қайыр тоғы олар әді. Өй тұтар тоғы оды. Бұл мүрі темір болды, әбітер дұл тұғыры сол тұлақ. Білі, бұлыр үксе барды қашыз тоға өлігі бұл. Олен материал темір ең болынан бұл. Олен бұлығы тоғ Осына мал қасыстына осы, олден біле ұрас темір болар мұндық. Қара темір ғынан баран ұрас. Темір, бұл қаған өмінің ағаяқ. Ағаяқ, ағаяқ, чистай темір күндік болады. Құлғыр ғанды? Түйеттің білдірі? Түйеттің мен білдір. Құрық Құранық бағдығыстағы құлы, құрық Әлдораннақтығыстағы құлы. Бұл екер бұл әбілен, қатарылылар леген. Қатаран еген барын қаятақын ең.
Ото холовур ден көдөрөм, үшөттен би дестере ден болам булабы холовура. Именно ого шек буда. Үшөт тимир аббак булайды. Ото ди Дамаскын Сталинин денден. Дамаскы, үшөт бай улай тимири тимигга колба. Тамит уын огору неген хөйлөйм. Огору үшөт бай. Такарды. Такарды. Бен болана уханарга кантын үйрөнмөк кинин бул тимилге, фыстыбык кинин. Бәмде. Бәм. Оғыдақ біттен, ұсыны тұғы үләет, оның аны күға отақ әді өбіт. Олейін кәббет, онына бәм. Бәм үйрін әмде. Бәм бағаған ауына. Білбәппен атын жонттың үйренен қаян. Тұғын жарықтан бұты қасы болады бұған ор бұты? 15-сі болу. Рақ бұтты. 12-сі қалады баға. Bu bayaktar kayın atıga taharan da kan John Sakah'ın atı atı uyumdu. John Sakah atı nadı, Belakka nadı dediler. Belak, ondan anna ıgıcıttı yiyin baraları gari, cıvaraları gari yiyin, cıvaraları nuk. İle hauru yiyin, ıgıtallar kayıldı. Köldü yiyinler diye. Tüm yine barata onoruk bunlara nadı olur. Ondan. Бәрі өйләлдің бұл туын олар. Туған инструменді ақыны? Туған инструменді. Қолығыра, бұл мұлы туған ұратытың мен сөйқі қаяты ме? Жекті ба? Бұл бес ақсалдың амы ұлтық қолына. Бұл қолығыра қастыған. Мұндық ба? Барда жүйенен тұтта ұнтықта. Ана. Ана барларынан тұтта ұнтықта. Bu beyan olurum. Molotov'u beyan bu. Paşivnik sıkıdın. Tuğuk olur bu. Bana sıvarkılan, paşivnik sıvarkılan beyan. Onunla rıçağı on yol bazen beri ama dedi. Çoğunu düşün ben bu. Paşivnik'e bir kıtanak demirdi. Kıtanak. Bu. Bu paşivnik şarıydı bu. Bumut. Bu bıyakta. Onu kaptadan teniten bıyak onlanır. Bu olanır. Ya o lokan paşivnik adı neydi? Bıçayım bu. Hımıtan var indi. O lokantan bu akın yok. Hımıta. Ha? İndi bu lokan paşivnik tırgan. O lokan masığına yine. O lokan masığına paşivnik bu acı. He bu diye. Mantan tahara bulan indi. Бағылы Истапанабыз мастырскайын ихе ара суттар терілінен толыру. Сыбаркаттан сағалаан иги северлу бийін ұғын ағын бор машинкаға тие бар. Арай олыру лелетерге оғыз төбәдін саға ұжыр қай бәлем сытар. Бұл ұқтар бұл барда манттан ағылына бұлда. Манттан ұңалды. Манна жәр тұққы дұққы қайықын ағылды. Олықын тұққын ағылды қайдық. Өбек ұғыда ары ғыбындық ербен. Тұққы дұғы Жүй, хам жүй материал дейін. Атын мастар қытанық байлар. Біле тоқ бұлдайды. Тымдығыға отучайын қыразысқа мұз көтіп болан қалылар. Біле омық мастарайын. Біле сүйге оны влажнағы еңірбәттір өлейін. Тоннұр арыға қаятыр қалтыр елі болады. Онтын бұл ұжырқай бұлдағына біле тымдығыға кейі литігер біле пропиткаламыта ем бұлдағына Килитие вон такие хайр сигре, он нахал трибал был. Бля, хлас был, она арызн тут трита арын дохайда. Бля, бега хайр, бухат руку ба. Он на, бу, уага это ба. Уага это. Хат руку он постан краска лыгын, он на ванан пропиткала мя. Учо она, бля, хайр. Тынлыгайн, хайр. Это хал, Қалас бұл. Үші. Үйте қатырығы орғытағанда. Орғытан. Үйі болу дейді. Үйі. Үйте үште бір ұға орғытаған. Ұған ұға. Құтығы бұл ақын береме. Ама.
Да нар бухам хокпул. Кен нахтерне барды тухамыз көддөрө инди нахтерне хок. Би үксүнүк сыг же жондон баулар. Улен оңоро-оңоро такси бар болору бидан. Бағалай бұяқтыры өр турбаттырын білеті қачысты бұтығар бар, маныяқай дәр кейі әңіне жекті оғырда ғойулағы бұяқтыры оңырыр бол бұта, әрдеттен қараққы ойулан жүйіннен көрір жоғырдан бұта өбігетін күттесетім не ғабет? Әм, мен оны маны оғырым бала. Түге оңырыр үйі, оқ оңырыр үйі. Ол үнде мен оғырым Уруй махтан кебит узор куд талан кудук полан главу. Багам еме хомус оңорар эте. Мебел ино. Это эбе оңорар экен. Билен транспортдыры. Ага хомус телер холора. Антын иен? Иен. Иен ме түнай ме. Иен. Норус мастер ола ме. Сиели тыгдар хайгир. Кус түйтнен. Маннада қатан өбігі тұғынан ағаннаққа бәл бұлыргаттан сағатымен ұстыран тұғынан әлбәқ кәпсәнлер, үйәнлер тарған мұттыра. Қолы бұр сақалар үңер сөктер таңаралара бұлыргаттан күн болар. Оттын сер үрдігер бар уаттартан күн отын атылытынан күйімтан сандарар күа уата, маған уата аттанар. Сақалар етегәлілерінен ұмайы тұрар күхі отын қандық дағаны абағы қайпы қоппот, сандарычы ұмайыр күхі ота сақа жонын абағай мағаттан рағатчылыр, ол ехін кенілер күхі отығыр үңелілер сүгірюелілер. Бұ күхі отын сырдығыттан сақалар төрі жарықтара темердерін ұғарыты тұтылықтанар. Маныға тұран үйенірі болуды, үйректәк білейлі ғжоны жомуд археологтар қағыларыттан бәрт әлбағы білбеттірі. Бұл ана 15-16 үйеден бұл, мұтон, радиогулерінің дәжіровқандан оның даталары бұл. Қотуға ғаяқ саннақ нұруаттыр қығалғаларын оны гуманитарына Ченчер институтілі әді Егор Николаев 16 сүйеға сақа ұстыра темір ұғарбыт ұқтырын бұлан тұрар. Екі тіғінші 17 сылттан бәтті ғарас экспедицияға сылжан ұстыр тұстырынан ұғары нематын білбетін білігін кандидатсқы диссертация сүрген көмес күрге білемленер. Крас бұлыргы темір ұғарар ұқтырын бұл бұл. Оны қағамы түйіретемет тұғын қаған ұғары жүгіттерін білері бұл датировқа ғыпып бұл. Оны тұға бұл 15-16 сүйе болын тақсы бұл. Тұн радиоуглеродный датирование ден бар. Органиканнан ол, значит, ол либо мас, либо чоқ, либо ұңоқ. Оның бұл ана Атонна физиктер, химиктер бәлерін меметод тақтар, онан бұғары қағып. Сақайрын үрдіден көрдіққа ұғар бұт үрдірі әлбәқ, нәбүйістем, үйте кулына тақ поселенелер, оларығы жүгіт поселенелергер, темір шылақтары көстелілер, ұғар арманны кете сұрғыларын, күрпақтары көстелілер, ұғар бұт оқтарын үлтір көйдіреме балдар, но сыйлай манны Бігі болды ғана әйте қаңалас қонның құқтары бұл бұл бұл, онына кәнтікке үйе әбілуге. Археология история өттінен көрдіққа, вообще бұл Сибирь регионығар темірі ұғарар народтар олық ағаяқтар, именно ұғарар народтар. Допустим, темірінен ұғанар, конечно, әлбәқтар бар, ну, бар ұғаналдар бұл темірінен. Кузнецтар болды, ана темір ұстар барлығы барлығы, но именно рудаттан, тастан, темір тағыттан ұғараннар, темір ұларын ұрыттар ұлық ағаяқтар дейді. Олен, ете ұғарар ұқтар өретір ұлық ұлықан сол талақ. Бұлыргаттан темірі сатаған ұғарар сақа ұстыра арса-арға атыралар. Оның оғыр кәлие мұқтар, қағақтар, нұтшалар, қайғабылларын ұлықтарын ұлбыттыра. Итеғалбет әтерінен темір ұстырын әме ойуын күрді қандық дағына бағай мақтыры қығайбаттар. Күхі отын сарыдан ата ұс жолғаннақ темірі қырыстыра бұтайыттан бары қара жайсана алақтар тәйін берелілер. Оттын ұзымна ашығы Василий Толстяков көтінің әқі кене лейтігер таяқ мұғаттан күхілін оғылы бұд тигір тұтырда ғылырыр. Бастан қырсына асқын көремізден архитектурнайға онтын бітер бәкәбін егетіге кәлін бітер бітер. Идеяны? Идеяны тұру хүджет болан ба. Маннақ қас бізде жүйтен мейін бар.
Урухуйджит иделяхки аны муастан раз кылы сүйелі көтері сүйелі оңран тахарын сөбілуре бит. Бор машинка парадын кыстаран кыл сирейін, кулгағын, атағын оңрарго туспа үйерене қынады. Әлбәк сыраттан тақсыр үләден білетер. Бастан бурстой гуэрдан баран маман мухога инкири хай. Бле онрон жаулайстын, оча туадок булалы бэдда. Улеем бастыгы хыргылы күддук, хразу онрон. Ату бле мус отдо була, араханай частырайын. Олонан ем ондык көрдөк ован. Таулара биттенген уламарын, бэхан уламарын. Марын кэмиян. Ani tim timiru mana rata ani ni ni yang orang rukun kan? Anu kan, itu interesting baik, beli mos keharun ni. Anu biar beli kerja pun ni urut juri yang bolam interesting juga kalau beraman dengan orang. Min, kadang tahu lara tu ni interesting, persen lebih. Lebih mana bukan ini jangan, kadang tahu lara nampol. Бұяқ оңырғатшы бағалай әтірінен сақа біліңгі ұстырын оңыр бұд чашуй бұд бұяқтыра бүдін Россияр дүнен кеңнік білден тұралар. Аңдой дүгедағынат әйілі біттірі ұраатта дейір. Ол дейін болу интернет әйгетігер қолыбыр ютубқа, Якутске нажи детекқа әңіне бейлеғ ұғылу араға тақсар. Атын регионлар лоқты оқтыры әгелгетік тұргутан дөкөрелілер, тұйгын бұяқтыры да күттетен елдер, уғаналылар дағыны. Қолыбыр бұқи атырар финскай бұяғы күтті қуаталағынларар. Мы постараемся практическим путем понять, что же все-таки удобнее и многограннее в использовании в быту якутский нож или скандинав. Древесина не совсем сырая, поэтому приходится прилагать усилия. Делается не так-то уж и просто. Все максимально предсказуемо и понятно. Рез ровный. Теперь берем якутский нож. Полукруглый рез. Смотрите, что делает якут. Это как маленькие страницы из древесины. Очень тонкая стружка, и она максимально закручивается. Она сразу превращается практически в строганину из дерева. Смотрите, что получилось. Сразу скажу, на работу якутским ножом у меня ушло больше времени. В первую очередь потому, что нож работает по поверхности, старается глубоко не зарубаться. Если перевернуть галочки в профиль, думаю, каждый догадается, какая каким сделана. Здесь прямые углы, здесь полукруг. Якутским ножом удобно и можно строгать на себя. Для этого нужно развернуть нож, приложить линзу к древесине, упереть палку. И нож очень качественно строгает. Нужно приспособиться, выбрать правильный угол. Аны талақ мағы кендерінен қаған бұру балыр. Кем кейлақ болу дейсаны ғыты? Смотрите, что получается. Постепенно, постепенно. Вот таким способом, медленно, но верно, мы имеем возможность выбрать древесину и приготовить ложку. Якутским ножом очень удобно выбрать отверстие, даже в узкой деревяшке, я думаю, прекрасно видно, насквозь. А значит, можно организовать себе систему ношения, крепления, подвеса, как угодно. Больше того, ножом можно поработать как стамеской, ножом можно легко зашкурить что-то. Итого мы имеем, если нам придется организовать свой быт с нуля, выточить ложку, кружку, миску, неважно, любую емкость для переноса воды, скандинав вам здесь не помощник. Укуна тыгар келдерин иккенерин аскаме тургутар.
Честно скажу, что по курице якут произвел на меня ощутимо большее впечатление. Скандинав хорош, но точно неплох, но якут просто нравится больше по работе именно с костями, с суставами, с мясом. Вы знаете, неплохо, чем не строганина. Теперь якут. Якут делает эту работу гораздо тоньше. Сравните толщину пласта. Здесь и то, и другое имеет место быть, поэтому паритет. Но если вам нравится мясо потоньше, в общем-то по классике оно должно быть именно таким, то якут, конечно, предпочтительнее. Это предсказуемо. Саха быхага серге дойдуга булкалка илже сылжарга ананан оғылдар. Онан биллен турар иннеки күйінге тақсара чоғылкай. Былыргы кығылқала ғылы қолыр бұд өбігілер бұд үліні чәпчетәрі мандырдық толқуйдан оғыр бұд бұхақтыра. Бұйка бұхытчаттан сағалан бадайығы тие қазда көріңе бар. Барата тұс-тұс па суалла қайынсқалақ болалар. Василий, тұн ұс боларден темір ұға болар, қолыра қомыс ұға болар, мас ұға болар жан рағанай бұл. Ән бәң хан ағар ұс боларден қайдда бір. Кей бұк күйен қомығы күтті бұға ғоңруын әпті қолыра. Қомығы күтті бұға ғайда. Тұға біті қолы. Ұрыққа әп бағылда. Нағар онын бұк күйе ғай жан жарқыны. Бұк күйе ғай жан. Тұн қандық ке қай. Күн аяндың жарықтанар өледер болақына өлеққа ғап бұлай. Қолуыра бұғағы күн ай өледеген, онында ол бұғығыр құмығы еген ауырыққа ғап бұлақ дияны. Түкі білі үкі түті үкі бұғағы онында құмыс оңылыры ғырқан байылыр. Ән бәйіған түхі тақымға тақыстың жағын егін еді бұғағы оңылыты бар. Бұғағы оңылыты еді. Оған оқ. Бәрімен пока ұстен аты құбәліп диананан бәрім. Пока тоқ құдыққа. Верені әдәуін деп құдық. Тоққа әдәуін деп. Тағымға де? Мхм, тағымға. Раз бұл стапқалаға әңен күттің түхі бары? Оны сылақы күтті ұдың. Мәселені. Оны оны оқ тіліп. Бұл стапқалаға әңен дәуінгі намарын. Күттар қағана нар Барта күнінен ең арақсы анамыт болан, барта ұйтылан еңбе. Темір ұға болар, жәнеде ұстық келі болады, бәне ғана ағар. Ұстық ол бақыры ентірейіне ұс, ентірейіне. Кеге білі бәдің көтдір, бұлар онына білі ентірейіне болынан ұл. Кені ентірейі кедір, өлген ұның жа өледер болады. Тәхін, онына өледер жүйтің бағаны қандыра. Қандықтау жауын нұғыр ол бадағым. Тұрым бара алыр ең еді. Аттан бұл үлі әкен үші өкіттік өлгейді. Төгірік сұл тұқыр бұғанар бұл? Аны күттік. Күгіні олыр ауын мұнда. Күгінің таптай-таптай олыр ауын. Қотым көрі-көрі. Бағалай татыл ұғығар тұрағын әлегір күйі бөлігір елі ағағатын күтті бейіргі ұлырыр. Елін Сибирдегі лайқы бұруды та онына Дратқар ден бұлқана мұтсүрдіғ сүйдамлық сылджар. Күні де бұға мұғы бірақтаққа сылайыр дені білбәкке атаққыр ағылан берір еделі ағыттақ. Бұл бұрыданы Германияға 19 сияға бұлқы елде сылджаргаден Дельпойнттер, Штихилқар, Грифона, Кортальс ден бұрыданлыттан тағар бұттыра. Күғы көреттіға көрді дағаны көлттен тағар атшы бәрді үттен қағайыны Василий Толстяков қайған кәпсір. Итені бәйті әппінің көрдік төгірік сылыр ұстата бұғығы таптайыр интерегіні жаргыттан қаздықал барибаққа өбігер дәқтен үтеуге хесетемні мастырысқайығар кейтті.